Jadi mulai ate ma di tuhata, mulai ate nang dihita, di arinoli, na dengka di bagasa sadarion, boy mardala sude ulaon, di berenami, di bagasan tikion, di lainami do ibotonami. Macailah situturo hanami, lay ito di ulau tahun, mamasu-masu, manatap tuhata nomor tua di bata. Satu hal na sangat luar biasa na dilihat tuha tuhita, kesehatan di pasah tuha lay do itoku. Boy mardala sudena, jala tupa ulau ta di bagasa sadarion. Pangidata tutuha pepeng sa rumah tua maleku do ibotoku pegiring pahopu sahat tamu tu namar ini satu namar nono lae ito songo nang karada sarta narong di pungata toga si mamora boru bere bebere narong di barastagi dos ni rohatta de lae ito songo dia penonisina ido dos ni rohatta angkara dasar dan tapatupa asa bakut namar hal tu maniagata di robian bahoras mahamu nama jalo tugadana di pungata toga si mamora na mangalian. Jadi songoni manang di berekku Devi lasian rohani tulang di bagas sadarion ulau tahun pangiduan nami sepungata tugas Mamora dari punguan tugas Mamora berastagi sekitarnya jadilah berkat buat semua orang di pasu-pasu Tuhan ma perkeluarga muna bere tua lak tua sekoru tua anak kamu tua boru donga muna totong saur mua tua bere dah jadi tu songo dia panon nabu pasata mi tuamu bere songon ulos na gajan do si torok rabu na boy pariti-hiti apa saton nami mangido tu hatta nomor tua di bata asa gabi di pasu-pasu Tuhan ma par rumah tangga muna songoni mahata na boy hupasatami mamerek tiki hitala ito songoni mahata na boy hupasatami ma tutulang nami maulate ma jumulu tarot da mata padang kabasay song-songoni manang dihamuna suhut paranak dohut parburu takas di bagasat tikyon di bagasat tikyon lumubi manang ulot ta di namamuka saat tu namanguzungi medut holong alani dang alani gugutta dang alani malotta tungasi ni rohani tu hatta do boy lumubi ma padenggan gatan ulot ta di bagasat tikyon uli jala denggan ulot ta alani di hamusalu na sut paranak do parburi puji majahoba aletodikku jala unang halupahon dengan basana tari partakas di bagasat tikyon ari pedenggen logo ari disudei anggiak matatong di pasu-pasu tuhata lumubi manang dihamuna pasu-pasu na gudang ima rohana sonang marohamu anu nga dapok na niluluan ni pahopon zupang na nijalahan na alani totong ma di bagasat tamiak kamu sa luhu na lububi manang kabera nami lasong nino nang diho ito dohot pahupuni batakas di bagasat tikyon mulate majumul tarot damat tapat ng kabasay di bagasat tikyon nung adapo na niluluam muna zupang na nijalahan muna dari dia matakas di bagasat tikyon ima na majalo pasu-pasu na pardong asaripeon lumubi man ang hamuna di setong atongan ni hurian itu hatta alani itu totong mahamu di bagasat dami dot holong tuakarain nenengro asanggit rumah tangga nahasi hamuna di zulutta lumubi manang dia doban itu hatta tuakarin nenengro horas ma berekku saluhu na pahupukku bahi pasma nang hita saluhu na di pasu-pasu tu hatta bolo betung nasongoni hatta na zepet san hami opungmu las marohani badamu las marohan todim diwa kami nong ison akat songon uloson mangulosi ma di badan ala yang kau ditodi tuhatta mana pasahat ton lumubi menang tuhamun sa luhut na pahupunami di bagasat tikkom asa song panggohina masih dohonokum asa arerang men na panggonggoman arerang men na digincang panggonggoman ma ditoru beda muna mana sudah disirang to di muna mana masih gonggoman emma tutuh padu halima asa manu taki-taki men na takas man di ulosi sa puborna di ho ito ala nga majalo pasu-pasu parang saripe ko sa tongaton ni itu hatta hatok mahamu dililiti ador muna emma tutuh patuloy halima asa sabi ni bakara menai takas ma betu gadu-gaduna sono taon ni anak manang buhay baju muna horas jale gabi ma sa tabi godang ma diluluan na pinarsangapan maulate ma dituhatta dia kapartikian na pinasahat na tuhita di bagasan las niroha jala parulupulupok kita patupahon akka ulaw di bagasan sadarion di nami do iboto nami las roha nami le ito di kokomuna
Ima di naong hok majalo paso-paso parlong asaripeon. Bere nami si Depi. Dia pala tikyon. Nung atung matsayda mardala dinggas sude. Disojong-jong no hami siyan tulang si marmata. Molo siyan hula-hula na marhamaranggian non. Tong dole anok nami tiki. Siyan tulang si marmata. Boru bere bebere. Dohot siyan pungwata si marmata. Nata bentuk di kota Brastagi. Na dohot nagabi parsidohot do makalason akaulaon di bagasa sadarion. Anggiak matutu di parmuli ni boru namion. Makorhon hai pasod do las niroha di boto nami do lain nami. Asa dapot padoha di nama tua nama dok. Ador hadupang tugu-tugu ni lobu, ador ratiti tugu-tugu ni horbo. Penggeng sorma tua lek kudo eboto kupa tugu-tugu pahopu. Satu namar nini satu namar nono. Sian tonga-tonga ni punguan adong doan non kewajiban. Ima ulus nagajang siturop Rabu suang soni adong doan di patupa kewajiban siat tonga-tonga ni pungwata. Oti dang siata asa titi mati nopa hudong bedes ni rumah dina hurang hawal pianon ulus dot kewajiban na pinasa ni punguan las marohamuna saya ditabaya mata di batama dia kapasu-pasuna. Jadi dibere nami dang polagudang hata sidohonon nami holan oti do na parjulo siya tulang si marmata, punguan si marmata, saluhu na poparan na yabaton, na hadir dia pada tikyon, mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Pesan nami, rap saparti naon mahmu, rap manaon na hasit, rap manaon na sonang. Di pasu-pasu Tuhan rumah tangga muna, dapat na diluat jupang na jinalahan. Anggia matutu, dapat padohan nama tua nama dok asa tubuan lala tubuh sikoru di dolok ni purba tua tubuh anak tubuh boru ma di tonga-tonga ni paru matangga muna hok mai dongan muna satu nasorma tua di haroro nami adong dohubak kami parhitian itang yang nami tomat tadebata ima ulus na gajang ulus sitorok Rabu gajang barita gabi gajang barita horas sitorok pinopar ma hamu di tonga-tonga ni rumah tangga muna marhite akka pasu-pasu nasihat tuhat tadebata. Asa titi mati no pahudong beles di rumah tung hafal tipis penon akka ulus na pinasat tami parhitian yak katangiang sayang giak matuhat tadi bata na manggoy yak kapasu-pasuna songoni mahatas yak kami tulang si marmata dohok pungwa si marmata hula-hula na marhamaranggi sekaligus ma imahata gabi majalah horas lo si mahatas yan hula-hula na marhamaranggi atele doh itu nunga sahata hami huluti hami ma upasat tami ma Oras dala gabi mati, mula ti mari duhata. Asong ni manang di ito, do di lahi. Rodo hami hula-hulam sa bakara do sa timbuk do kabariba modizon. Mula ti ma puji ma Tuhan sinasaroham. Nunga dilo Tuhan be na sinita sita ni roham di bitikyo. Ala ni do nami le nang di ito dison. Siyang ma di pasu-pasu di bata jauh bahamu tua katikin na mangiton. Asa songon idon ito tua ador haduka tanggo hiron ilobu sa mamu sarma tua takas ma patugutug bahupu nang dibereku takas nungai hara ro bereku tu jabutate jadi nga takas di tadahoang jero doaw las nirohaku mangadubi pestamon jadi puji Tuhan ngagudang nakani kakabuda singotomu burju mahamu jana na parjulu marhabiara tu de batama pardong asarabe muna imatang yang nami di pasu-pasu di batamamu tuak katikin na mangiton di palomay di batama na sinakap ni rohamuna asa songon idon na tua asa bitang na rumis topun na sumarap iduluk na mabro tua tang yang nami ulam sudena tuak katikin na mangiton di pasahat di batama anak diri diamu boru torop dengan mu tak kasal sama tua songon ima atas kami berubah na sa bakara inamate jadi songon ima dihambor musik nami alasnya korong di hula-hula nama amin naro pasaton yaka ulus gajang ulus herbang tu bere nami pai majo amang musik pasu-pasui Setialah sampai mati seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati, haleluya. Setia setinggalan, setialah sampai mati seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati.
setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai nanti. Berdoa,